Good, good. Ja. Bırakın boksun neydi? Sizni boks bilan mashg'ulotganingiz menga abdan jigat. Dankeschön. Rahmat, Gruppenführer. Nein. Schneller! Ja. Okay. Gut. Oh, sehr gut. Kurt. Ja. Hören! Strache was allen nicht fangen Führer. Git! Hey! Kurt, siz bilesiz de hazır bir Germaniya Führer'den tuğulgan günün bayramdap жатат. Nein, das stimmen! Strachen was wollen Düsseldorfen, was Oman, Strachen fasten, Tolkalaganski. Biz de бұл ұлы күнді ет болбай жақшылап тошысуымыз керек. Бұл ұлы күнді біз Führerге арнап, бокс бойынша кубок өткөрөбүз. Пленге түшкөндөр менен сиз рингке чыгасыз. Бардыгын жеңишиңиз керек. Список плenen! Туткунга түшкөндөр кимдер экен? En de plänen treinen. Ein Kırgızın, zwei Üzbeken, drei Kazachen. Туткунга түшкөндөрдөн үчөө кыргыз, өзбек, казак. Şöyle! Kahve plenen! Туткундарды тезден алып келиңиз. Vay. Yemetesin karan çoçka. Aktun! Korkmayın ki. Biz adamız. Ya, sen de mi de bizi korkutasın ha? Akkemdin ağzına 88 sigaret. Harika yaxşı ayttınız ha? Mustafa! 888 demeysizmi? 800 demeyeyim mi? Bulmasa 88 Aktun! Başka cihan kurda baksan! Силер аз Курт менен рингке чыгасыңар. Жеңсеңер тирүү каласыңар, жеңбесеңер өлөсүңөр. Ne деп жатыр анау? Ay menimçe bu torpakların soğuşasınlar dedik mi? Kara! Şu bilen mi? Özbek! Bitti! Bilir ekan mı? Ya. Uka, men orduma siz bora qoling. Özbek. Жоқ, мағрұм болмайды. Шақырған жерден қалма, өзің басып барма деді ғой, бара ғой. Mayuka, Қорықпа. korkmayman. Еш қорықпа, көң оğlu. Korkmayman, vatan için konmasına çidayman Uka. Korkmayman. Ya qara. Manga nima qilib potarka berdi? Осыдан малақ айтып кіріп дейсен. Uka, malaqayni nima qilasiz? Qarang, чистый кожа ekan a. Krasiva, a? Keremet qo'y, keremet. A bozorga olib chiqib satsa necha pul bo'lar ekan a? Qara. Assalomu alaykum millar aka! Hay! Qalaysiz millar aka? Xotin bilan yaxshimi? Hammasi yaxshimi? Millar aka? Kurt! Özbek! Boks! Mayli. Uka, qo'yib turing ekan, nima bo'lyapsiz? Menga qara, krasiva ekan a, удобный ekan a. Shu bilan osh yesa qanaqa bo'laveradi? Boks! Mayli aka, hozir. Uka, qo'ydim. Mikrofon yutib qo'y. Uka, skoro vayna tamom bo'ladi uka. Siz O'zbekistonga kelib qolishingiz mumkin. Biz Germaniyaga borib qolishimiz mumkin. Qudasi yo'q bo'lib qolishimiz mumkin. Bokslashmay qo'yaylik uka. Özbek! Fol! Boks! Ana qozoqni qarang. Uka, nima bo'ldi? Kiyib ketdimi uka? Mayli uka, meni ham bitta chopib qo'ying. Yo'q, qora. Necha bo'lib qoldi-yu? Ölmedim mi? Kazak! Millarga kim chaqiryapti? Schneller! Koş oğlum. Senin demetin Şarşalpak, benim demetim Şarşalpak. Bunun beti tüptüz.
Akengdin ağzına. Ne şağlarına? Bu kolmen soqqandı bilmeydi ekan koy. Quyruğumen gana bite bergan bolsun. Hazır quyruğu tüyreğim omun Akengdi. Qasaqay. Bul bol to'tib Silasına berib qal unda. Kurt bilen. Kurt peki Akengdi. Kime şu? Kurt sen durup sindin mi? Kurt! Hayditler! Gitler kaput! Şuna razı. Ne dersinler be? Gitler. Haydi gel! Ağzınızı bak. Kurt bir kara. Kurt bir kara diyeyim. Хорошо. Ne деген безупречная техника, а? Kendisi. Mınao ne sana mınao ne? Ha? Akengdin alması mı mınao? Mınao şu. Şeşengdin şemişkesi mi? Zaman! Mınao ne mınao? Şeşengdin şelini mi? Akengdin o. Kurtu. Kazak hani bu buldu? Qazaq kaput. Kazak hani bu buldu? Ne bu buldu? Kazak hani bu buldu? Bu qazandığı bulay sülaydi ot. Öpkön ot, öpkös çalıp ketdi. Qırgız. Ne? Süleyle! Qo'ya turchi, o'lib portasan. Basırın! Mayli uka. Korkma. Samıglan хитрость uka. Qo'rqmayman. Halınız yetmese Kırgızça kolunuzga taş alıp alın taş. Ey, passana bunda. Qarab tursanlar. Yetarchi. Öpkön emas, uch qurg'ondan ko'rsinlar. Mayli, kim ko'rgandan ham ko'rgazim uka. Hey, qirg'iz balasi jo'q attaningda batalchani yaxshilab bata berchi. Mayli uka, men sizga yaxshi pata beraman. Uka, men sizga novogodniy. Sizga 10 so'mlik pata beraman uka. Dag'ili savdolashib qolsin. Keyin beraman pulingni. Mayli, keyin berasiz. Mana hammasi yaxshi bo'lsin Qirg'iz ukam pul bilan. O tovar chiqdi. Hemen batal o'tam, bata. Otur. Mayli, men hammasi yaxshi bo'lsin Qirg'iz ukam shu kurt bilan boksga kiradi, hammasi yaxshi. Ey, sulfet! Ben sana tushuntiryapman, ha? Tushuntirib qo'ychi qol. Nima qilyapsiz? Patalalyapti. 10 so'mlik patalalyapti. Odam bo'lib uka. Mayli, qapla. Xo'p, endi Qirg'iz ukam endi shu kurt bilan boksga kiradi, hammasi yaxshi. Mush chiday olmayman ha? Ey, sulfet, men sana tushuntirdim, ha? Vayn aytdim, tushungan jo'qsin. Svayn aytdim, tushungan jo'qsin. Drayn aytdim, tushungan jo'qsin. Enengni